Amagosa ezomthetho kuquka nawezempilo ebemaxhaphetshu izolo ngethuba kuvavanyelwa abantu intsholongwane yecorona kwindawo yodederhu lwevenkile iChina Mall kwidolophu yaseThekwini. Kubanjwe abantu abangaphaya ko-150 nebebevalelwe kulendawo ngethuba amapolisa namajoni eqhube ugqogqo kulendawo ngokuhlwa kwangolwesibini emva kokulunyelwa indlebe ngabahlali mayelana nokusebenza kwalendawo ngokungekho mthethweni. Amagosa ezomthetho kuquka nabezempilo bebemanqadanqada izolo bevavanya intsholongwane yecorona kubantu ebebevalelwe kwindawo yodederhu lwevenkile iChina Mall kumbindi idolophu eThekwini. Inkulu baphathiswa kwelaphondo umnumzana Sihle Zikalala uthi le ndawo isebenza kungekho mthethweni. We got an information that this building was opened and people were working, but some were working from inside, seemingly not allowed to go out. And that's why we then thought it would be important to conduct a search and try to establish what was happening. But what was further reported was that these people, some of the people seemingly are showing signs of serious flu, such as COVID-19. Uthi babambe abantu abangaphaya kwi-150 kodwa uninzi lwabo ababekatyala. Uthi abona abantu bophule umthetho ngabantu bebeqhubeka besenza kungekho mthethweni. Uthi isimo sale ndawo asiginyisi mathe yaye bayivalile emva kokwenza ugqogqo kule veki. Some of the people were staying inside that area without a proper and conducive environment for people to stay. The health conditions are not allowing people to stay there, and that's why we have said let's take these actions, including arresting people who are in charge for that area. Balishumi elinethoba abantu abafunyaniswe benale ntsholongwane kwelaphondo. Inkulu baphathiswa ithi iza kuhlola abantu kwingingqi ezisemngciphekweni.